am Fer, Ysgol Nefyn, am hanes y pysgotwyr enwaig ar Morforwyn. Bobl bach wedi blino'n lan. Mae rhwydi tychog a thrwma yn rhoi cura'r pen I fi. Was bach. Ti'n gwybod be? Fi fyd, dwi wedi cael llond bol o ddatgymalu rhwydi bras a bregus yma. A fina. Ac mae'r penwaig yn brin dyddio yma yn tydi. Da ni ddim wedi cael llwyth golew ers dalwm. Na, Dan, does am sôn am benwaig bolio glasys dyddi yma. Sa'n braf cyn ato, bysa. Bysa wir. Fi wedi cael llon bol o mynd allan na, bob diwrnod a dal prin ddim. A fi na, argol mae bywyd yn anodd. Dwi'n cael traffaith rhoi bwyd ar y bwrdd i fy nheulu dyddi yma, sti. Dwi'n gweithio ar ffen hobwn fyd a pysgota a does gennau dal ddim digon o bres I fi a fy nheulu. Na goes. Mae'n ddigalon I eian bach. Mi fasau medru gwneud gyda chydig o lwc yn bysan. Nefi blw bysan, ella na heddiw ydy'r diwrnod sti I ni gael chydig o lwc. Wel gobeithio wir ydo I. Ti'n meddwl fod y rwydi ma digon dda mwan? Ydy wir, da ni wedi datgymalu'r nhw I gyd wan do. Ew am job o ddiflas di hyn fyd de. Ofnadwy o ddiflas. Reit, sa well I mi gasglu'r rwyfa ma. Ac wytho'r gwch yn barod, bysa? Bysa, mi lwytha i'r rhwydi a sortio di allan y rhwyfa. Ffwrdd â ni! Croesa bob dim sy'n gen ti, John Bach, am rhwydi trwm llawn penwaith bendig iddi. A gobeithio fydd na ddim storm heddiw ma wir. Dwi'n gobeithio wir gewn ni fymryn o lwc heddiw ma, de? Argian a fina! Da ni heb allforio penwaith I gair. Lerpwl neu ddilyn ers misoedd naddo. Naddo, heb sôn am gwerthu'n nhw i'r bobl leol. Maen nhw'n mynd o wall amdan nhw, tydyn? Does na ddim byd yn curo penog boliog llawn maeth wedi ei hacdu a'i gochi. Wel, sa'n well I jecio I weld na unrhyw lwch ta. Ia, tyd, nawn ni dynnu'r rhwyd allan efo'n gilydd. Un, dau, tri! Mae'n coblu ni, rhywyd llawn sbwriel, eto, tosol! Wel, ia! O'n i'n meddwl fod y rhywyd yn drymach arfer ac yn gobeithio bysan llawn do. A fi na cofio, ond o'n i wedi codi fy ngobeithion, ond na, hen esgid, tynia, gwymon a fotel. Mae hwn yn edrych yn hen iawn I mi. Sawbaf yni! Dwi'n i ddim! Sa'n well mi drio tynnu'r holl wymo yma sydd o'i chwmpas I a rwbio'r tywyd yma I ffwr. Nefoedd yr adar! Beth gebyst! Morforwyn! Diolch I chi am fy rhyddhau o'r botel. Dwi wedi bod yn sond yn ddi ers blynyddoedd. O, ni methu nofio yn y môr mawr a chafodd yn rhydd. Peidiwch â bod ofn, felly roi tri dymuniad I chi. Tri dymuniad? Am eich fod wedi fy achub ac wedi fy rhyddhau o'r botel, gallwch nawr wneud tri dymuniad. Mirer! Gallwch meddyliwch yn ofalus. Tywydd braf! Mi fasa hynny'n gwneud bywyd yn haws. Mi ych ni fynd allan I bysiota bob diwrnod. Gallwn a chael tyfiant dar y tir. Wych ac y rai o ddymuniad. Rhwydi newydd sbond yn lle rhai bregus ble'r mas y ganon ni. Ia, mae'n cymryd oriau bod diwrnod I drwsio rhwydi cyn mynd allan. Mam bach mae o'n diflas de. Penwaig, dyna beth ydyn ni angen. Llwythi a llwythi o benwaig. Degau, canoedd, miloedd onynt. Ti'n llygad y le, John. Dyna dymuniad ola, penwaig. Reit, felly tywydd braf, rwydi newydd a penwaig, ia? Yeah? Ia, please, Morforwyn. Diolch I chi, bysgotwyr ffeind, am fy rhyddhau o'r botel. Mi gael I wan nofio'n rhydd yn y môr mawr yn hapus unwaith eto. Diolch I chi. Dwi'n gobeithio daw eich dymuniadau yn wir. Wel, o leiaf un ohonynt, hwyl fawr!
enwaig yn weddill, fe wnaeth fantau defnyddio'r ffrwythloni'r tir yr caerig. Bwyd i'n benwaig Nefyn i bu ei bath am dorri newydd. Prynwch benwaig Nefyn.